Ini buat kerja ini mak. Ini apa? Buset, bener apa kentut gua? Udah yuk naik. Ngopi guys, ngopi. Waalaikumsalam. Upload ini kita, ini lagi diedit tuh. Halo guys. Pokoknya kita ngupload terus sudah. Namanya juga pengangguran. Ngopi-ngopi no, ada kaleng kongguan no, kalengan doang no. Is rengginang. Hadir Cikarang Barat, hadir. Nonton sambil mancing, buset deh bebe, salah lempar itu. Emang orang lagi belum bayar. Termancing janda lagi. Gua udah nyediain kantong resek, puas lu. Salam Bogor, jangan lupa kocekannya. Iya, ditunggu update-nya, siap. Belum ditebus dor motorah, au cimeng songong banget. Golden. Golden lagi nangkap tuyul. Dontol. Buset, mancing nila. Siap. Masih patah noh. Cimeng mana wer? Apa sih mang? Kangen Golden Tolai besok. Golden Tolai upload besok. Ntar upload kita part selanjutnya ntar. Cak, kita duduk paling depan, Cak. Enak aja lo. Mancing horor, oke siap, ntar kita bikin mancing dah. Pondok Ungu hadir. Pemarni mana Pemarni? No, lagi mungkin nganten dia ntar. Lah ngapa sih? Gue tanyain aja. Ini make anuan, make tab ini. Tab Evercross. Apaan? Cilacap hadir, Cirebon. Asli Maneng, Bekasi. Indramayu, Tarumajaya hadir. Cimeng waras Cimeng. Episode apa tuh? Emang sih udah gila Iya, ini mau Mang? nganter-nganten ntar. Arah-arah Kimochi. Nih ngopi tuh ada kaleng kongguan. Buset, jadinya orang yang Isinya, pacaran Mak. dia yang ngunyain. Udah yuk naik. Lampung hadir, Kali Abang Sukatani. Siap. Iya ini Koleha. Pengisi suara berapa ekor? Buset dah. Dikata Kata kita sapi kali. Binatang kali ya. Iya ntar orang Depok. Oke siap. Golden lagi ngedit ini tuh. Apa sih? Gua lagi sibuk gua. Gua sibuk ngedit nih. Buat ntar malam ini kita upload. Bandung Barat hadir. Halo Bandung. Halo, halo Bandung. Kalau ada sejuta deh kita tunjukin deh biar pada ngopi. Kalau anu kita kagak punya duit ribet ngopinya kita bingung. Itu kan yang lagi gua pikirin. Tolai mana ya? Nah, kalau udah sejuta baru kita meet and greet. Iya, ilah kayak artis. Meet and greet. Kagak pakai PC mang, agak ribet. Ribet PC, olok listrik. Kondangan terdiundang Bos Kobra. Berkadut. Nyayur cecek ono. Rumah kauk dikit lagi jadi. Pesugihan tuyul besok. Kemarin lagi sibuk nih di rumah sakit. Ling gacor, ling rungkat nih banyak. Cor, mana cor? Ing masih galang kuan ditinggal kawin. Diputingin orang. Ya, adalah hidup. Buat kisah lu insap depo. Oke lah, kita bikin lah spesial edisi. Tau butter. Kalau yang mana bang? Ono lagi ke rumah dukun. Iya ini kita panjang-panjangin. Pepatah Thailand, suruh goden. Nehap loy, nap. Sing hap lop lay. Artinya? Udah berak belum? Nah, ngopi mang, ngopi, ngopi, ngopi. Ngopi nih. Kita ngopi, ada kopi Kita hitam, yuk. ada kopi ABC, Indo Cafe. Launya itu kongguan tuh. Ah, udah lama apaan? Inggris grand wisata sambil makan somai Bang Jali. Oh, mantap. Iya ini kita lagi panjang-panjangin ini tuh. Kau mana Bang? Kau lagi ngedit. Lagi ngedit. Ok, di mayul ok. Awan kauk. Kak, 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 kak. Berat dia suaranya, serak-serak tsunami. Kota Batil, merapat Bang Ing, Kota Batik kali. Rawang. Nggak ada Kota Batil. Kebatilan kali. Sepil suara Marni. Neng, Apa sih? Gua tanyain dulu. Lu pada anu. Tanya lu udah kesedot nih. Bang lihat muka aslinya. Terus kita subrek kita anu dah jalan-jalan. Iya, keyboardnya suka tipe. Kita meet and greet. Cimeng itu berapa pengisi suara? Kali-kali buat kisah tawing kawin sama Mbye. 3 bang, 3 orang ini. Sian banget. Orang ngomong Mbye. Suaranya Jali. Ya ilah. Balik. Suara Jali bang. Jali. Jali lagi anu dia lagi main peda. Peda sore biasa dia olahraga. Udah mengerengket wadon. Jali kalau sore ada di ono no, Harapan Indah dia. Mejeng. Saya Dia mah kagak bang, laku. gua ilmu COD-an kali. Kemarin udah minyak minyakan belum? Cirebon siap. Loh, rumahnya anu berarti Ki Geneng Waras. Golden mana Golden nyanyinya? Iya. Voice suara pakai apa bang? Pakai mic kita, mic Boya. Sama aplikasinya ada tuh. KineMaster. Sama Ibis Pain. Yang isi 3 orang, Jatinegara hadir, Pamulang hadir. Yang main ke Tangerang, oke ntar kita ke Tangerang. Nah, punya saudara di sana kita. Dari Nabi Adam. Ing udah bersih dong sekarang sungai. Wah, ilah udah. Pun masih eceng gondok mulu no. Kayak apa kita mancing? Ngakalin eceng gondok. Sepil muka berapa subscriber bang? 1 juta kita sepil udah. Kita main udah. Udah kita meet and greet udah kalau segitu. Kita bertamu. Kemana udah kita sabda. Kuan. Kita bawa beras ntar. Suara Golden Door 1 orang ya bang? Iya. Loh, kok tahu? Testing, testing. Sekali ngetes unting. Ini nih. Oh, kok macet. Ngopi, Bang. Mang, kalau udah paus, Mang. Di YouTube minta paus. Bekasi pojokan. Pojokan pokoknya paling pojok udah. Kau paling ngedit. Depis, depis. Mancing, Bang. Iya, kita udah mancing mulu kemarin. Kagak dikenalin ikan kita. Mancing anuan jair, orang make lumut halus, lumut kasar dibeli. Udah sama aja. Ngopi di Panji, Bang. Oke, Panji Bono ya. Ntar kita ngopi dah. Mana ikannya itu? Lo kolam renang. Ada pasir. Info situs gacor ini kagak ada yang gacor. Golden arah-arah kimochi mana? Jamet kuda, say. Bang Jamet. Temen aku, say. Suara Pak RT. Waduh, dia lagi anu kolektifan ono. Sensus. Menyewa dukun. Nangkep tuyul kagak ketangkep-tangkep. Mancing di Kali Cibel banyak buaya, ing, buset deh. Itu Awas banyak. Ditelan. Ntar pancing nyangkut paranin lagi. Iya. Orang mana ya, Babelan ya? Bekasi. Upload nggak ntar malam? Iya, ini kita upload ntar nih. Ini lagi kita edit. Nah aja ini Mang Godan sedang menyelesaikan misinya. Mancing di BKT gacor, ing, ah, ilah cabi-cabian mulu. Sama tukang kopi. Bawa pancingan doang, ntar mah kesana ngeliat cabi-cabian mulu. Mancing kagak. Berhenti lagi. Oh, sinyalnya berarti. Suara sungkem ing bangunin sahur. Mau berantem mulu, bangun sahur menjali. Tahu gak? Emang kagak lu kabarin? Sungkem lagi. Udah gua telepon. Oh, no, sama dukun. Tapi kagak aktif nomornya dari kemarin. Ya, ini mah ngambek dia jatuhnya. Udah pasti berat dia ngeliat ikan-ikan sama bos ular Mancing janda juga enak nih, wah ilah puan. Sampai lagi janda umur 22. Serba salah gua. Sampai 35. Bos sama temen. Lah, Pil muka bang. Ntar bang. kapan lagi sih emang? Iya. Sejuta subrek. Gua pengen ngeliat ikan didandanin jadi nganten. Heeh. Gua juga kan pengen Madang, lihat istri gua madang. didandanin. Iya itu kongguan isinya rengginang apa? Ini yang tahu. Iya, tapi Hadari, hadari. Dandanin kan. Gua dodok lu, Op. Udah ya buruan ah. Sabar ngapanya? Mobil jemputannya aja belum sampai. Pokoknya kagak ada yang asli. Mobil. Udah beli anti mau belum, Cing? Lu jangan ngeremehin gua. Bapak udah mau nganterin, Gua udah nyediain kantong kresek buat bos lu. ular kobra anu nikah ini. Antimo di tas. Durasinya panjangin dikit. Oke, siap. Ini kita lagi panjang-panjangin ini. Nah, ini Po, mari Bu Antimo di tas sama Bu Yuson. No, Suara Bang Marni sama ini sih. Paling depan, Cak. Enak aja lo. Caca sama gua di bangku depan. Rokok belit, Lu mekau aja rokok sana belit, di pojok rokok belakang. twist. Buset, jadinya orang yang Oh, pacaran baru denger gua. main. Udah yuk naik. Ada Hamra ada. Sama rokok gemoy. Bang mau kemana Bang? Ya, kalau gua turun. Yang lip koleha iya dong. Mumpung lagi. Biasanya lip TikTok ini. Ono lagi jemur pakaian. Lagi santuy dia. Lip TikTok kagak yang nonton ah. Ngoceh-ngoceh doang. Lagi pak kembang mulu. Emang kita meninggal. Ing kenalnya sakalnya enggak ing? Kenal. Sakal. Salah. Kalau temenin. Bang Duer ada nggak, Bang? Ini tuh lagi ngedit. Puter lagu menahan berak, ing. Jangan tahan tas spirit. Ntar kita anuin biawak. Paling galau. Iya. Ntar ada jodohnya dia. Ada wasakal. Bang, Bang Marni keluarin, Bang. Jadi dalam warung muda. Ini kita keluarin nih. Orang lagi ngelayanin. Lah, ini gua. Pokoknya kena gigi gratis. Ada jaminannya, Boy. Tenang aja. Yang penting jangan pada nyangkut. Kalau nyangkut susah ngakalin dari gigi. Cimeng mana Cimeng? Iya. Ini Cimeng nih. Bang Mardi, Bang Marsudi gimana? Bang Marudi. Udah selingkuh Iya, udah dia. selingkuh. Gua kesel banget. Kagak ada kabar dan datang. Kawin. Gua pengen bagel aja tau pakai bakyak. Bagel aja pakai anu, sempak perawan. Mungkinan dia. Boleh aja jangan aman jana nanti rapet terus gak? Gua ngadat kita kawin sama doer. Marni minyak-minyakan yuk. Minyak lagi mahal. Oh, minyaknya merek minyak kita lagi. Bimoli dong. Pak Ustadz mana ya? Wah, ada yang menanyakan saya. Gimana? Ternyata ada fans juga. Sungguh tak terduga. Kapan apa nikah muda part 7, Bang? Ini tar biasa. Mana ya? Belum sampai juga tiket ke Balinya. Keburu hidupnya ganti. Ntar deh, maaf lah ntar. Tungguin aja ntar. Sekalian makan. Makan sore. Kan enak banget nonton video kita sembari makan. Kadang-kadang lupa sendok yang ditelen. Bang Toing, Kohar mana? Iya adalah. Kohar yang mana nih? Di sini ada Kohar juga, rongkat mulu tapi. Ustadz Komal. Ini episode selanjutnya nih. Tuh, lagi diedit. Ini lagi diedit, tenang aja sih. Bang, ngapa ya mulut gua bau tai, buset dah. Dah, mana di WC mulu kali. Coba dilihat dulu kali aja ada sepitengnya dalam mah. Gua rasa jempol lu juga bau cantengan ya. Boleh nggak lip TikTok, Bang? Ya ilah. Gua udah jago-jago pargoy, kagak ada nyawer. Kembang mulu kembang. Sampai otek, Pak. Sampai otek pantat gua. Nyawer kek bunga apaan kek, bunga kamboja kek. Bunga bangke. Malam ini kan tayangnya, iya ntar malam ini. Pak Mardi, pekututnya masih bisa bangun nggak? Buset deh. Wah, kalau dipancing-pancing mah jelengat. Nggak, tahu ini nggak Paku Bumi? Kayak gitu dah. Buset, sabar apa mah? Baru juga sehari. Itu polanya rambutnya bagus dinyamukin ing. Burung gua mah dipegang 3 orang, kagak usah kelepas. Kenceng. Orang udah ada tasbihnya. Nah, Pakai tasbih. kita nyata lo kayak iya Bang, itu kisah nyata. Di sini kan masih banyak banget yang gitu. Anu, motor kejual. Harga diri dijual juga. Durasi berapa menit, Ing? 9 menit. Cimeng kapan ke Bali? Besok. Lagi mesin tiket kagak nyampe-nyampe ini. Ini lagi dong ngamelin Lagi bininya order. nih. Maung, buset dah nggak dibaca-baca. Maung, mana Maung? Alamak. Sudahlah. Aku sedang sibuk. Channel satu jangan lama-lama sih. Nah, abis ini upload toing. Besok family upload. Ya, ini terakhir. Ayah goro-goroin mama ya. Ayah kan akalnya sebakul munjung. Ini agak sebakul munjung. Ngopi-ngopi. Waduh, dasar nih. Dengerin aja dulu kawan. Ngopi-ngopi, ngopi, ngopi online. Oh, ada bang. Ada itu kopi. Kopi kapal selam. Udah dulu bang, iya dong. Samsu Gondrong. Samsu gondrong, samsu apaan? Samsu batangan ya? Wow, aku suka. Gondrong mana? Encut, encut. Mana pernah sih ayah bohongin mama? Itu Isi Hatari bang itu. Golden mana ah nggak nyanyi nyanyi. Waduh. Kalau kau pandang ke bintang dan janda di sana, Ih, Tuh nyanyi tuh. terasa hangat bagaikan ciuman perawan. Bah, Waalaikumsalam. 10 menit nggak asik ing biar ada sennya. Set bekel jempol mang. Ini itu buset kepala nunduk udah kayak pantau. Yang penting lancar. Tenang ya tenang. Buset dah kalau deket gua beliin rokok itu Bang Godon. Ah, Wah, order. Wah, udah petan kirimin. Iya, bagian dalil dalil. Anda subur, subur mil. Iya. bilangnya kerja. Anu, apa sih Haji S. Iya. Gue suka sedih lihat Cimeng. Ngapa ya ing? Buset, dia emang ngomong aja udah sedih. Ing kapan hotan lagi ngedit no. Asbak sampai gede banget. Rokoknya mah sama kretek. Bang Toing bikin lagu lagi dong. Ada lagu. Lagu lah kopi mana gula jaga. Cimeng bikin sedih, Ing. Iya. Emang sengaja kita bikin karakter begitu biar sedih terus. Kongguan itu enak cemilan malam, iya. Ntar Toing nyiptain lagu lagi dia. Makanya kan nahan berak. Sekarang besok anu nahan mules. Biar ada berak lagi. Lip TikTok Bang Toing. Tapi Ntar malam kita lipe dah. Suka Tani selalu menunggu siap. Oke siap. Bella mana Bella? Bella lagi di andan ono. Belum baju dia. Isinya lah rada-rada ini. Percuma minta maaf kalau bakalan diulangin lagi ya. Iya. Ya udah, ayo. Suara Bang Tolai dong. Hilang apa sih? Goden aja Goden. Lagi fokus sama dukun ya. Gue lagi ngechat janda ini. Jadi sibuk gua. Kita seritit dulu. Duar. Ah. Macet komen mana? Sinyal. Sinyal. Sinyalnya nggak diantar nih. Iya. Maklum, WP 200. Iya, chat gua nggak dibaca-baca. Absen apa ing ini? Kita absen. Agil anak mama. Iya. Neng Sari mana ing? Oh iya Sari, Sari mana nih? Ada Saringan tai. Tai. Apa saringan apa nih? Saringan encu. Kau kemana? Lagi ngedit. Wow. Semangat terus. Siap. Hadir Bang Toing absen. Dokter Bang Toing. Setengah jam. Buset dah. Keriting jempol. Bikin si Kobra sama Toing berantem, buset deh. Hongkong ke Hongkong, Hongkong ke Dicatat, semua. Toing. Lawannya kobra. Buat ntar kah Bang Toing? Iya buat ntar. Tungguin aja pokoknya kita upload. Mana ya? Belum Bagian sampai apa juga sih Bang? tiket ke Balinya. Bagianin yarinin. Keburu idamnya ganti Yarin nih, amat. jadi Yarinin apa sih bang? Biarin. Buset, Biarin apaan? Bagian. baru juga Nanan ah. Apa jangan-jangan ayah goro-goroin Itu dia mama suaranya ya? pelan amat sih. Kau Ayah kan makannya mau sebakul ngopi apa? munjung. Set kopi udah habis 12. Mana pernah sih ayah bohongin mama? Itu yang waktu ke puncak bilangnya kerja Tumben-tumbenan ya. nih, apakah sedang tidak baik-baik Iya. saja? Tapi kan ayah udah minta maaf. Apa tuh? Percuma Kanan, minta maaf ah. kalau bakalan diulangin lagi ya. Iya. Ya udah, ayah mau ngopi dulu dah. Sembari nungguin Spill tiketnya sampai ya. mukanya. Awas aja kalau goro. Mama sumpahin Jangan ada pergerayasan. 3 hektar. Kasih sejuta subscribe kita Ya main-main udah. dia. Kita meet and greet. Temen gue banyak, terima kasih Bang Tamun ya. Mana tuh Ingwer? Deket itu. Berarti ketahuan lu gojek ya bang? Kagak lu Kalau kabarin. gojek kan banyak banget temen nah. Gua telepon. Gabus, iya. Tapi kagak Tahu. aktif nomornya dari kemarin. Berapa harga tabletnya Ya, Bang? ini mah ngambek dia jatuhnya. Tergantung baru apa second. Lihat ikan-ikan sama Mi musuh Pad dekat. 6. Berat juga sih emang kalau jadi toing. Ya bisa Anak gimana ya? BSD hadir nih Serba Mang. salah. Siap. Suara Marni, Marni lagi nyedot. Numpang lewat ah, bebek laduk Bang. Sedot, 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 sedot. Salam dari Bogor, siap. Tolai ing, tolai mana ing? Pala singa. Kata gue lagi sibuk, gue lagi ngecat janda. Jangan berisik, ntar bini gue tahu abis gue. Gue main burung dara Bang Koden, buset deh. Di sini juga banyak main burung dara Bang. Cuma gak kejar juara. Main doang Dennis. Ngomongnya meet and greet, makan masih pakai terong baik, ngomong Inggris lu pala besi. Hei. Tahu aja mamangnya. Jumpa pers. Jakarta Melar. Aku hamil Bang. Channel paling beda dari yang lain. Oke siap. Mana ya? Belum Nah, sampai tuh dia juga suaranya tiket tuh. ke Balinya. Keburu Lihat dia, idamnya kumpul-kumpul lah, ganti Bang. nih, jadi Langsung itu nih metok ing and friend. Ngumpul ngeri digerebek dong, Mang. Pengen banget ini kita ngundang. Men kita belum ada ininya nih. Ngopinya ribet kita. Duit kagak. Dari tadi Bang liftnya baru. Hadiahnya gede-gede Bang, emang pernah nonton yang Golden lomba merpati kolong. Gua ilah. Ah, kita kagak ngerti. Kita kalau mancing baru kita demen. Lomba nindurin janda baru. Wow, it's magic. Kita mau. Gimana cara ubah suara Bang? Mainin tenggorokan. Sering-sering makan anu kedondong bijinya. Rojok-rojok aja. Ntar juga operasi. Deket kita mah ini, deket Bang. Pokoknya mak. Selagi kita menatap Cah. langit yang sama, berarti kita masih deket Bang. Masih saudara. Nasi. Masih anu kan keturunan Nabi Adam. Mancing lele apa ikan emas? Wah ilah. Kita sukanya mancing betik, Mang. Resep. Biasa kali. Kalau main partai gede mah nungguin anu kapan yang lain pada siap. Giliran iseng. Emang bijinya Bang Gondon udah diganti Bang? Udah, kemarin pakai Udah, biji kemarin. anuan. Make biji salak. Kangen sama Pemarni. Oh, lu lagi rewah buat dia. Yang ikut biasaan. Lagi nyediin kopi dia. Tuh, lagi disimpan tuh. Upload biasa ntar 6:30. Samtek Mang, samtek tuh. Oh kita tuh udah Tuh. mantap banget. Apa juga masuk. Namanya juga asbak. Tuh. Lah kalau ada yang beliin. Prima. Tuh. Diri Prima. Biasanya mah Tambelang punya, kayaknya mah nih. Gua ilo kau ah. Tambelang deket kampung Tambun anu ya siluman kan. Kopi tabur ing, buset dah. Udah saking susahnya. Kopi yang buat sajen ini. Kita seduh aja udah. Lagi nih kopi bekas ini kita anu lagi kita apa jemur. Rokok Newcastle udah nyampe Babelan nih, buset udah. Udah. Hammer, kemarin gua beli Hammer 16.000. Rokok gemoy ada aja ya. Kobra pakai adat apa nikahnya bang? Pakai adat bontot. Bang Teng asli mana? Bekasi. Dia Hammer Brown mantep ing, buset rokok apa nih tuh? Baru denger gua. Biasa kita anuan sigarilos. Bos Kobra cocok kan poleha. Wih lah. Emang gua demen banget padahal. Abisnya dia demenan berawang. Boleh, sana. Boleh, gua juga mau itu bos Kobra. Iya, lupa gua. Namanya aja Kobra pasti semburannya mantep. Gua Toing muka toleh liatin lu lagi ngedit. Lagi nyari dukun dia. Siap, makasih Bang Toing, Bang Doer, selalu menghibur. Siap. Siap, Sehat siap. selalu, pokoknya mah. Yang penting mah sehat. Tahu dah. Lagi musim penyakit aja ini. Udah gua telepon, gua WA juga. Yang penting makanan dijaga. Kalau nggak dijaga ntar diambil orang itu makanan. Ngambek dia jatuhnya. Udah pasti Bang Tambelang ya? Lihat ikan-ikan Wah, sama elah bos deket. kadut. Kobra banyak usia bang bisa boleh nikah itu kan. Kita mengarak semburanan doang udah hal. Tahu kobra kalau nyembur. 3,5 meter. Jauh amat. Set dari tadi sungkem belum lewat bang. Lagi ngedit. Tuh. Tuh. Ya, ini mah Tawanya. jatuhnya. Udah pasti berat ya. Lihat ikan-ikan Ngopi sama hai ing bos belakang kadut. Eka nih. Buset, kemarin kita ke situ tuh. Kalau jadi toing. Ditolak. Ya, habisnya gimana ya? Serba salah gua antara belain bos sama temen. Pamit lu bang mau ngepush siap. Sampai immortal. Waalaikumsalam. Iya, bukannya udah buruan. Gua Ya, lu pengen sehat, Bang Toing. dandanin Sehat. manten. Sungkem lagi kagak kerja-kerja ini, ngurusin tuyul aja. Siap Haji Rian, sehat selalu. Waalaikumsalam, Oba Yusuf. Udah lama amat. Nungguin apa lagi sih emang? Iya, bukannya udah buruan. Gue pengen lihat Ika didandanin jadi nganten. Tuh. Bayu Wangi siap. Lihat besti gua didandanin. Ya, il, Besti gua didandanin. Bogor hadir. Itu kue lebaran masih ada bang, kongguan. Masih. Iya ini masih ada, emang kita awetin. Sirup gua aja masih 5 noh. Jali nggak gede-gede belum. Kalau belum kena anuan belum gede. Iya, tapi tetep aja. juga cakep. Iya. Cikarang Sukatani hadir, siap. Sehat terus Bang Toing, siap kawan. Sehat terus. Hehehe. Ya, ilah, Kemar nih suaranya. cakep mah, kagak didandanin juga cakep. Apa sih? Iya, tapi tetep Ini aja gua ngedit nih. kan. Alamat rumahnya di mana Bang? Pengen ketemu gua, pengen ngopi. Sabar ngapanya? Ntar kita undang Bang. Tanah. Sabar ngapanya? Ini juga cakep. Iya, Lah, tapi ora tetep dia. aja. Lu jambu Mang. Buset, ini mah dalam mah asli, original. Men lakinya belum pulang ini dari dulu. Iya, tapi tetep aja. Emaknya dong sama anak kedua. Gua dodok lu. Udah ya buruan. Anak Biasa lu umur kan begitu, berapa namanya ini? janda baru. Udah pulang-pulang babanya. Buruan lah. Sabar ngapanya? Mobil Pokoknya jemputannya aja belum sampai. Sehat terus dah buat kita semuanya Model mobil. Biar bisa Udah ganti mobil, terhibur dan menghibur. Ing si Duar ambil sempak janda no, buset deh. Lu jangan ngeremehin Kemarin udah ngambil sempak janda, eh sempak nenek diambil. Ini po, mari buang timo di tas sama Po Yuson. Mana kopinya, Ing? Ini kopi mulut tuh. Durasinya panjangin dong, Bang. Iya, ini kita lagi panjang-panjangin ini. Tangerang hadir. Belum, Cing. Lu jangan ngeremehin gua, oh. Siap. Gua udah nyediain Awas lu disedot Pomarni. Nah, ini po, mari Amun kampung bulu hadir, Bang. Bulu yang mana nih? Ayo, Cak. Kita Bulu bawah, bulu atas. Enak aja lo. Kita duduk paling depan, Cak. Enak Ing udah punya bini belum? Sama gua di bangku depan. Iya. Lo mah kau aja sono di pojok belakang. Eh, buset. Ing main lah ujung menteng hayu. Waduh, kita lewatin mulu tuh. Doyan juga sama nenek-nenek. Dia mah sempak aki-aki jadi doyan. Yang penting mah pada sehat, siap, amin. Duduk paling depan, Cak. Ing Enak aja pikir lo. acara. Jadi sama gua di bangku depan. Lo Ini mah kau aja akun yang sono di pojok iya belakang. benar. Lo mah kau aja sono Ntar di kita pojok bikin belakang. ceritanya dah keluarga Bang Toing. Sama gua di bangku depan. Kaleng kongguan isinya apa nih? Asli tuh original. Bukan rengginang, bukan. Emang orang-orang rengginang. Kita mah asli. Bang Toing tolong Halo. geplakin istri Cimeng, Bang. Halo. Iya. Jadi sama gua di bangku depan. Cimeng Lo mah bini kau aja Cimeng. sono di pojok belakang. Eh, buset. Jadinya orang yang pacaran dia Halo, halo Bandung, ibu kota Pengalengan. Pengalengan. Tuh kau iya baru kelar ya. Itu nggak ada yang nanyain gua apa itu? Sungkem kita kaget kalau tawa. Isinya ori. Itu ori nih tuh. Isinya lemah. Sungkem gitu loh yang punya jurus Zeus menahan rungkad. Sungkem iya, masih madukun bisnis. Dukun lapar. Siapa yang mau minta bantuan Aki? Tuh dukun nyaut dah. Pak Mari bang ya, Pak Mari. Pelet, santet. Hahaha. Kagak bisa. Masih zaman. Mungkin masih zaman pelet. Bagi kongguan ing, iya ini nih kongguan nih. Isinya tuh. Ayo naik. Ing cara berhenti ngelot gimana ing? Bayangkan Anda kalah terus. Jangan bayangkan Anda akan menang. Kemenangan terbesar adalah berhenti nyelot. Begitu kalau kata Haji Rhoma Irama. Ah, bener apa kagak? Alah si boy, gua ngakak mulu. Ngefans sama suara menggoden ing. Iya. Ya ilah ah. Yang begitu apa ah? Saya punya bini. Entah hilap nih. Udah kalah mulu, tapi jari tantrum ing. Waduh. Ini harus di rukoyah bang ini kayaknya bang. Rukoyah mana itu? Bayangkan Anda kalah terus. Jangan bayangkan Anda akan menang. Begitulah cara berhenti. Karena dengan Anda membayangkan kalah, disitulah Anda akan bangkrut. Udah bang, berhenti bang. Udah tahun 2025 bang. Apa jangan-jangan ayah goro-goroin mama ya? Ing jangan ngomong ya, lu tambah maju. Iya ini. Ayah kan makannya sebakul monjong. Dulu lu main satwa, iya. Sampai habis kita jual nama orang. Peletnya bagus nggak tuh, Ki? Wah, Mati nggak tuh? Buset. tenang aja. Gampang syaratnya. Kira-kira di patokin harganya nggak, Ki? Seikhlasnya. Seikhlasnya berapa? Sejuta. Seikhlasnya sejuta. Udah pada ngeditnya, itu dikit lagi ntar. Goro-goroin mama ya. Tinggal finishing doang. Ayah kan makannya sebakul monjung. Astaga, mana pernah sih ayah bohongin mama? Itu Bang, yang tadi waktu ke puncak. suara lu ngeculik ya. Mana pernah sih ayah bohongin mama? Upload jam berapa yang kira-kira? Aja ya. 6:30 biasa. Yakin master ini. Si ayah Tuh. bohongin mama? Itu Tuyul bagaimana kabar? Besok bilangnya di-upload kerja, besok. ya. Iya. Tapi kan ayah udah minta maaf, Ma. Percuma minta Biasa maaf, 6:30 ini kalau bakalan upload. diulangin lagi ya. Iya. Ya udah, ayah mau ngopi dulu dah. Sembari nungguin tiketnya sampai ya. Doain itu bibirnya. Papras dikit biar rada licin. Buset, ntar gua dibobok bibirnya. Ember. Kalau Iya, di HP doang. Iya. Ya udah, Tuh. ayah mau ngopi dulu dah. Sembari nungguin tiketnya sampai ya. Semangat ing besok beli Ki. Oke, siap. Mama sumpahin hidung ayah megar tiga Tangerang hari. hadir. Udah dapat apa aja yang hasil konten? Alhamdulillah. Nafkah. Lahir batin. Sampai ya. Awas aja kalau ngeloro. Iya, itu gara-gara bikin konten itu kita jadi kena. Sampai ya. Awas aja kalau ngeloro. Toing si dewa rungkad, Sumpahin hidung oke. ayah megar 3 hektar. Tenang aja, wer. Ini baru awal, belum akhir. Pastinya lu bangga, wer, punya anak kayak lu. Itu gara-gara itu. Bangkrut mamanya. Gue yakin banget ini, Mer. Kalau event lagi pasti vaksin ini. Berapa hari dia namanya itu? 2 bulan, Bang, kita disetrap. Hongkongmu, Hongkongku, Hongkong kita semua. Kemana Pak Ustadznya? Ya, saya ada di sini. Ada apa menanyakan saya? Apakah saya banyak disukai orang? Yang ditanyakan para fans? Subhanallah. Pantes nggak upload-upload. Iya, Bang. Kita lagi disetrap kemarin itu. Ini kita gencar lagi udah. Disetrap. Kita mau finishing ini. Sepil nih buat besok nih. Tinggal apa ini? Yang tadi udah kelar. Ini gua yang anu. Saya suka sewa LC nggak, Bang? Buset deh, kagak deh kita. Kagak sanggup kita. Rokoknya dia mil, rokok kita anuan tuh prima lah kalah. Kelas saing kita minder. Tapi ada LC kalau udah punya duit rokoknya Samsung. Samsung gondrong. Kak. Wer, jemuran angkat, wer, mau hujan ono. Kenapa dunia ah nanggung? Buset dah. Masih batang tuh. Gua dodok lu. Buset. Dodok mulu anak mau dodok. Gua dan suruh lep mandi lumpur biar banyak nyawer. Buset dah. Mandi anu dia besok. Mandi air aja jarang. Mandi lahar dingin besok dia. Ntar sejuta subrek, Bang. Kita main dia, kita undang. Kita anu Meet and jumpa greet. pers. Kita lah ini pikirin nih, teh kagak, gula kagak, buset dah. Lah sama. Kita aja kopi anu ini, Bang. Biaur. Kopi sesajen kita minum. Ya Renda Jin minum kopi apaan kek? Ya, berarti kita sebangsa jin. Kapan tayang nih? Ntar malam. Ini buat besok nih, yang tuyul. Kita sungkem tuh, lagi main dukun aja. Masih nyelot gak, Bang? Kagak udah. Nyerak. Kuan 1 juta subscribe kita roan bareng-bareng kuan. Kita undang sedadanya. Kalau muat. Lu cewek apa cowok suara yang boleh ha? Buset dah. Itulah tebak aja itu. Pilar hadir ing. Buset. Iya. Pilar mana nih? Kin masternya bayar ya bang? Agak mang kita nyolong. Iya bang. Sekuat tahu dia. Kalau nggak bayar ada anunya dia. Ada mereka. Jangan lupa bahagia bos, siap kawan. Info loker di sana bang. Main ing daerah ke Puncak Bogor. Boy lah tempat kita itu. Kecuali bah mulu. Coli bah. Bah, coli. Bang Toeng spill muka lagi ngidam, buset ya. DM aja DM. Alasan. Oke, bunga cimeng. Ngerinya ntar anaknya itu kayak Bang Toeng lagi. Taiwan selalu nyimak. Oke, Tainya Iwan selalu nyimak. Siap. Taiwan. Kangen le Toeng. Oke, siap. Kalau malam lu ke hotel puyuh mulu, buset deh, nenek-nenek mulu. Berbabu orang dia. Di sini ada juga ini pijet anu. Anu tanda plus. Ada dekat ini pijat. Akun yang dulu kemana? Ini akun yang dulu. Habis judul kawin muda. Waduh, cari jodoh. Animasi sama dengan aslinya, anu doang, kelakuannya sama. Kalau gambar mah sama juga. Pasar Bencong siap. Oke, tutup mata Ini kalian. kalau 1 juta Katakan subscribe bersama menangin. ya. Oke. Kalau saya katakan mulai, Siap. kalian ulangi kata-kata saya, oke? 1, Cimeng 2, kesasaran 3, Gunung mulai. Gede. Digelendotin kali. Pada nurut, talinya tali rambut. Bini gua ngidam palanya golden lagi nih. Waduh, jangan bang, ntar jadi pala besi anak ah. Ini ngopi nih tuh, tuh, rokok tuh, sama dalam isinya Sampoerna kretek semua. Isi ulang. Berarti golden botak. Ya, ini buat klimis. Hilang akar-akar rambutnya udah. Begini nih. Tuh. Ngek. Wah. Tangerang ya lumayan nah. Naik anuan Gojek. Seritit, kita seritit lu. Godan kebanyakan ke Oyo. Ya ilah. Duta kagak udah karang, ribet. Kalau dulu kali masih duda. Duit ada, puyeng dikit. Oh iya. Sekarang duit ada, bini. Lu susah. Suaranya asli begitu kah? Kagak. Seret. Ini pakai trik bos, suaranya pok. Lecing, mang. Masa ngomong dulu lah, siapa tau tembus, buset dah. Ngumpul kali tembus. Buntari aja deket ing. Buntari di mana ya? Aku udah denger. Boleh tuh. Rekomendasi. Itu, lagi tadi. Jampe-jampenya. Jampe-jampenya. Nih dari awal. Oke, tutup mata kalian. Katakan bersama-sama ya. Kalau saya katakan mulai, Kalian ulangi kata-kata Kita saya, oke? kagak ladenin permainan kita Satu, ini, dua, Put. tiga, mulai. Kita ladenin ini. Cirarut kena atuh pada nurut. Talinya tali rambut ditarik berubut. Cirarut kena atuh pada nurut. Talinya tali rambut ditarik berubut. Ya, ini Baik berubut. ditarik berubut. Ya, ini mah kayak orang gila. Kalsel menyapa bos siap. Siap, Mang. Sehat selalu pokoknya. Kita doain yang nonton kartun kita pada sehat selalu. Amin. Sekeluarga. Yang penting like, subscribe itu. Subrek. Salpok nama bang, komuknya dikit mah. Malam Jumat ini nggak boleh ntar anu. Yayasan. Spill muka ing. Si budek Milan tolai mana den? Buset. Ajak Goden ke Iora ing. Iora mana tuh? Ada lagi aja. Mungkin lo dari sini doang, kalau kamu ngomong orang kagak. Dah kayak pelit jasa ya. Apa sih, Mang? Pelitnya apa sih? Tut Cirarut. Kena atuh pada nurut, talinya tali rambut ditarik. Tut. Lah gua Pinjam dulu 100. Gak apa-apa nih, yang pulang 1 juta. Bang, ini bukan kita nggak sayang nggak cinta ini ya, Bang. Kita mau ngedit dulu nih buat upload ntar ini nih. Udah Iya, ini ya. finishing nih, ntar kita tinggal upload nih. Doain selalu biar sehat ya, biar kita terus ngedit. Iya, bisa moga ngikut aja. kalian semua. Biar pada Amin. berkah deh. Biar pada berkah hidup kita semua. Dijauhkan dari penyakit, dijauhkan dari bahaya apapun. Amin. Udah Bang ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam peti. Kalau ada kata-kata salah, bolehlah kita Lap lagi. Lap lagi. Assalamualaikum. Gua mau nonton nih.